Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan adyan, at taga Cagayan Valley. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin, sapay la kuma, tamapagasatan mato'y surat ko ama idrama iti YouTube channel yo. Kadanggak da ito'y adrama nang runa idi kabanbanwagak. Tadaytoy ti paborito adengdenggen dagiti kalugaran mi ijay Cagayan. May sak a negosyante manang, ngam ado arigat tinapasarak, sakbay anatunoy ko ti anyaman nga ayan ko ita. Kat utang ko daytoy iti may sa tao adyak tupulos malipatan iti uray kaanuman. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng Manang Emmy. Nga da ka pailaang dito'y pagadalan. Saan ka di analpasan ti klasem dyan? At apay research work ko. Mapanak pa di ta library. Talaga bilibak iti kinagagat mo nga agadal dyan. Talaga desidido ka makaturpos ah. Podnot ako na Melsa. Talaga kayat kung tatagbalin niya abogado. Ang mga no sana mapasamak da ita. Gapoy tinakaro arigat mi. Nang runakat, marigatan dananang ka mangisaksakad iti panagadal ko. Di ka maawanan itinamnama dyan. Anya ti amom. Amang ano adadumtang amilagro. O, di nasulbar ti problema. Anya kumamot amilagro nga iti sumangbay.
Imposible dayta, Elsa. Awan imposible no buyugam iti kararag. Kan siyempre, aramid. Masya na kun kaninanang. Bakutan, ngam agtrab-trabaho pa ilang tapno dalang maaramat ko iti panagadal ko. Jan, Amom, pampanunutot nga rin trabaho di palengke. Total, malumot ti klasik. Agkumbuya ka di palengke. anya, kumboy ko nam. Kabaalam ka di dayta trabaho. Nadagsan dayta dyan. Kabalak, Elsa. No talaga kayat, ikarkarigatan. Iso pa makatulong ka ni nanang. Kasi mo ta makibobra kada nanalusing. Adakan ka dayta. Basta kabaalam lakit di. Anyati ko nam anak ko. Agkumboy ka ije palengke. Huwag nanang, iso pa makatulong iti matgadak para iti panagadal ko. Total, malumot ti klasik. Di makakumbuyak iti bigat. Ay na, ang mga numarigatan ka anak ko. Nadagsan at trabaho ti agkumboy. Kabalak nanang. Ken ko natigayim ko, mayat ka na tagkumboy. Tadadagja agitad iti matsida, hunaan nyaman na kumbuyan. Adamang tad iti nateng, hunaan niya pa dita. Di iso pa mayawid ko diti balay nanang. Ay anyan, di pa'y katkasta unay abannog mun anak ko. Sakan to pa'y sumrak iji pagadalan. Kabalak nanang. Da kayong tupay, bakit kayo kaya't yu pa'y lang ti makidaggat? Siyak tulakit din. Kan may sa, may rawamak tumot lang nanang. Di yo kaya tagbalinak to na masal-masalan. Nga masapol masapa ka nga rod maturog anak ko. Taparbangon pa'y laeng, masapol mapan ka ni palengke. Ado ti agpakumboy iti kas di nga oras. Tanumala daw kan, awanton ti makumbuyam. Wan nanang, malpas ko lakit di amin niya ramidag para iti lesson ko. Maturog ak adagosan. Maala, adakan ka dayta anak ko. Ay, pasensya ka na. Tamasapol pa yung agtrabaho ka. Tapno adala ang maaramat mo para iti panagadal mo. Tumulong ak mata nanang. Tapno saan kayo matakakasing agtrab-trabaho para kanyak. Titiong mo nang aldaw ka nagkumboy. Talaga gaya manarigat. Talaga nadagsan ng trabaho. Kabalak na ito eh. May rawamak tumot lang. Apay nga dagiti daduma. Kaslawan lang kadakwada. Ken ti pagsayatan na. Nadagbalin asukim. Sikan to nakanayon ti pagkumbuyin da. Kaslay ta. Adala nga rodan kwardak. Ada pa yawid ko anatang nga intadya kinumbuy ko itay. Di saan kami nagumatang iti si daan mi kaninanang. Adan madadaan na si daan mi para itangal daw. Mayat, makaurnungak na kastilaan. Mayat gaya mo trabaho tagkumbuy titi palengke. Kuna ni nanami din. Tulungak kanupay dito pwesto na. Ada ka na importante pa panan na. Isasyak kanupay lang tagbanday dito pwesto na dinatnatan. Adaw masidag dito alakay. Naimbaga bigat niyo sir. Anya tigatangan nyo. Gumatangak man kadag ito'y natangkan pruta sa lakong barok. O sige tata. Agpili kayong arudan. Ito lang makita ka dito. Kanayon ak nga umay gumatang
atang dito'y nga mitalang nga makita ka. Kuha ngamin tata, pinagbantay na lang ni nanami din dito pisto na. At nangamin na panan na. Agum kumbuyak mo't lang dito palingki. Ngam karugrugik lang di kalman. Kasta ka di. Apay barok. Saan ka ka di nga agad atal? Malam ti klasik sir. Ngam agum kumbuyak. Tapnod na pangalaki ti gastosik para iti panagadal ko. Nagsaya at ano kasta barok. Pero bakit kinagagat mo? Kapag mapagidan ng ti trabaho kan panagadal. Kasapulan sir. Tamarigrigat kami lang. Saan nakapawilan ni nanang kung ay sakat ti panagadal kung agmay sa. Nasapa kami na pimusay day di tatang ko. Nagsaya at kan nga anak no kasta. Siya gayam ni Vicente. Lolo Vicente. Day talangan tiyawag mo kanya. Sakmat ni dyan lolo. Maragsak anak tanaman mo kayo. Gapo iti kinarigat ti biyag mi manang Emmy, kan gapo takayat ko amatulungan ni nanang para iti panagadal ko, ingka gumaak met tinangged, babaan iti panagkumboy ko ijay palengke. Agdudu mga minan ti serserken ni nanang at trabaho, tapno laeng adamat gadan na para iti pagkasapulan mi. Ididamo medyo marigatanak, ngam iti panaglabas ti aldaw, narwamakon manang. Naamamok ni Lolo Vicente, may sa negosyante asuki ni Nana Miding. Jakman amo manang, ngam damo pala ang apan nakaamamok ken kuana, nalaganan tiriknak. Naistoryak nga rod ni Lolo Vicente ken ni nanang. Nanang, amuyo. Adda na mamo kiti palengke. Suki ni Nana Miding. Iso ni Lolo Vicente. Ha, Lolo Vicente ko nam. Nay, apay akasta ti awag mo kan kuana anak ko. Isumot namin di kaya't nayawag ko kun kuana nanang. Jakman na mo. Ngamda mo pa ilanagam mo kami. Nalaganan direk na kun kuana. Kaslasaanan na sabsabali kanyak nanang. Kasta ka di anak ko. Uwan nanang. Nagsingpot ni Lolo Vicente. Kun bilib ka nung arod iti kinagagat ko nanang. Tagtrab-trabaho ak nagadadalak pa'y. Apay, kanayon ka di ije palengke anak ko. Uwan nanang. Naisamiti prutas kanat-natang. May isa ka na negosyante. Nagsimple nanang. Kaslasana baknang. Kanayon na makiistorya kanyak na dahi palengke. Ay, di na saya at anak ko. Tadagayam lolo mi palengke. Adda talaga dagiti babak ng akasta. Nasingput da iti pada da tao. Sikapay nga rod ti mabay na makiinistorya no kasta ti ugali na. Pud na day ako na yun nanang. Kanamuyo, ado ti istorya na may papankin ko na. Isuan nakaayat akasarsarita nanang. Anyangay, kumusta ti panagkumboy mo ije palengke? Okay lang Elsa. Ididamo, medyo narigat. Namita, saanan? Naerwama kon. Kanamom, adumot ng tigagayim ko ije sika. Saan ka kadi amarigatan iti panagadal mo?
Siyempre, nabanog ka nga agkumboy sa kanto may agklase iti malam. Okay lang, makay na nakmat adagos. No di maano ng alas 9 iti bigat, awanin ti agpakumboy. Ado lang iti parbangon kan iti bigat. Dahil so kami ti panagsangpat dagiti biyahero itinatnatin kan prutas. Kastagayam. Talaga nga agin enjoy kan iti trabaho ma. Siyempre makatulong ang aminan ka ni Nanang. Saan ako na dumaw-dawat iti gastusik para iti panagadal ko. Kabagla ko na yurnungan dagiti masapsapol ko iti pagadalan kan para iti tuition ko. Maragsakan para ken ka dyan. Amok, matunoy mo amin at tartari gagayam iti biyag. Ngamin, nagagat ken nasingpet ka a tao. Naimbagtad kayo manin, Lolo Vicente. Wen Barok. Oh, kumusta ka? Nasayat mo't, Lolo. Kalkalpas ko nagkumboy. Kasi ti apo, at damot natgadakon, Lolo. Talaga nagagat ka nga ubing. Manmanon di kasken ka ita panawan. Tagiti dadluma. Uray ada kwarta pagadal da. Si makibarbar ka dati intunarda. Saan da kasken ka? Kaya't ko ngamin ti makalpas iti panagadal ko, Lolo. Kaya't ko kumatagbalin nga abogado inton madanon ti aldaw. Nangato tara pa at mo paro. Ang mamaw ka maragpat mo amin dagita. Gapo iti kinasait mo nga agatal. Awan imposible. Basta agtalag ka iti kabaglam. Kat gapo iti kasta makita ken ka. At kayat ko nga ijaya baro. No kayat mo lakit de. Ha? Anya day dyan, Lolo? Kayat mo ka de agtrabaho kanyak. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Lolo? Alangan ka nga agtrabaho iti negosyo. Agpaiso, Lolo? Ha? Awan mo ti experience ko iti tabala trabaho, Lolo? Kaya't ko ang maadal ti may papaniti negosyo yo. Saan ka madanagan dyan? Suro ka. Amo ka no interesado ti may sa atao. Nalakala nga makasurso. Onya, kayat mo ti jayakan ka? Kaya't kulaw na, Lolo. Agyaman na kiti pa nagtalik yung kanya. Nanang, ada good news ko kada kayo. Anya day jay anak ko. Ala anak ka ni Lolo Vicente ngagtrabaho it ayan tinegosyo na. Anya, nay, anya nga iti mo maipapan iti negosyo anak ko. Isuro na kano, Nanang. Talaga nasinpot ni Lolo Vicente. Ay na, naggasat kan anak ko. Tanakatumpong ka itikas ka ni Vicente. May saan na pintas nga oportunidad daytan, anak. Kansan lang nga dayta, Nanang. Tulungan na kano pa iti panagadal ko. Ay na, Nanang, parabor ti Diyos kada tayo ni Lolo Vicente. Wen anak ko, kat agyaman ta iti Diyos, taimpa ay nakadata ni Vicente. Nagtrabaho ak nga rod iti negosyo ni Lolo Vicente manang Emmy. May sa pagtagilakwan kadagiti spare parts ti luglugan. Pudno abak nang ni Lolo Vicente. Ngam simple laeng a tao kan managtulong kadagiti trabahador na.
Agsipod nga rod tadamok ti agtrabaho iti kasdi akita ti negosyo. Panagurnos kadagiti papeles ken dokumento ti negosyo ni Lolo Vicente ti insuro na nga aramidak. Jakman amumanang ngem nataleg kanyak ni Lolo Vicente iso asino badakmet iti kinagagat. Alas 3 dyan. Umay ka pa yung merienda. Sige lang, Lolo. Tayo lepas ko pa itar aramidak. Umay kakitin. Anak ka di pa itagitar aramidam. Or-ornusak tagito listahan ti stocks tayo, Lolo. Tapno na dati ka sa pulan, makita adagos. No, ang tapay available as stocks tayo. Kasta ka di. Kan, tapno makita, nanya dagiti masapol ay order tayo, Lolo. Talaga nga momo niya dagiti rumbe nga maaramid. Nabit ka nakasursuro dyan. Talaga kami na nadahan na kita interes. Manipo din suro yung kanyak ti may papan iti negosyo yo, Lolo. Nakita ngamin nga ta potensyal mo, Barok. Among ngagbalin ka to a successful businessman. Hawan gayam, umandan ninti graduation mo. Kita pa man na makapagturpos ka, mapalin mo nton ti agipatakder iti bukod mo ang negosyo. Mabayag pa'y siguro mapasamak dito, Lolo. Masapol pa nga agurnungak, tapno da pagpuunak. Di kaya agdanag, Lolo. Agtalin na edak dito, nga oray nag-graduate akon. Makitan to, apama na makaturpos ka dyan. Dakil di pa nagtalag ko iti kapalam. Agyaman ak, Lolo. Kat utang ko amin dito, ikada kayo. Kablaawan ka, anak ko. Agyaman ak, Nanang. Kamaudyanan na. Nagtorpusa ko, Nanang. Kat agyaman ak kada kayo. Ken oray ko ni Lolo Vicente. Gapoy tinaitulong na kanya kiti panagadal ko. Wan anak, dakkel unay ti utang tayo anay baganakam ka ni Sir Vicente. Tano saan aga po iti tulong na. Mga no saan ka na nakaadal, anak ko. Wan nga rod, Nanang. Happy graduation, John! Uy! Congrats mo't ken ka, Elsa. Hello, Nana. Kumusta kayo? Ay, nasaya at matbalasang ko. Ay na, maragsa kanak para kada kayo adwa ka ni John. Kat, anya nga iti plano yu ita, ta nakagraduar kayon. Agbiro ka kadagos iti trabaho, Nana. Imbag ni Jan, tadan trabaho na. Aywan gayam, agtalinaad ka kadipa iti pagtrab-trabahwam, ita ta nakagraduate kan? Wan, Elsa. Dakil ti utang ko na imbag anakam ko ni Lolo Vicente. Isa tumulong ak latay ti negosyo na. Nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Maala, umay kayo, taintay pa'y agmerienda, sakbay nga agawid ta, anak ko. Sigurado amabisin kayon. Sige lang, Nana. Adamo ti kabsat ko akadwak. Iso ka no ti mangi blowout kanya. O sige nga, Rodelsa. Text-text lang ha. Congrats manan, friend. Kablaawan ka dyan. Nakagraduate ka. Gapo kada kayo dito, Lolo. Nasayaat kayo launay kanyak. Gaputa nakita mati kinasayaat mo dyan.
Nakita no kasano ti determinasyon mo ang makaturpos. Itilikodan ti ado a sakripisyo ken rigat mo. Ket inururay ko da ito nga aldaw dyan. Ha? Apay, Lolo? Adun ti amom may papanit ni Kosok. Iswa pa nagkunak. Panawan matantap no agipatakder ka iti bukod mo ang negosyo. Ha? Ala, jak pa'y kabailan, Lolo. Kan may isa, awan pa'y kwarta pagpuunak. Amo kadakkel kantidad ti masapol, sakbay makay patakder ka iti kasto akita ti negosyo. Saan na parikot day ta dyan? Sakti mangtad iti punam. Tulungan ka mangibangon iti negosyo, akas iti negosyo. Aramidin ta kasla branch to negosyo ti ibangon ta para kan ka. Ha? Agpay so, Lolo? Ngam, kabailak ngatan? Di kag danag dyan. Tadak mo't akanayon iti likudam. Tulungan ka itan yaman apag kasapulam. Lolo, inton bigatan ti blessing ti may sama na branch ti negosyo. Maragsakan nagparakan ka dyan. Ita, may sakan anan-anay ang negosyante. Kapunay tayo ti panagtalak mo ti kabailam amang imaton iti kabukbukudam ang negosyo. Utang ko ti amin kada kay Lolo. Sipod pa'y, da kayong tinagbalin na mentor ko. Da kayo tinangisuro kanyak no kasano kapatag ti panagtalik iti bukod ko abagi. Ken kirid ti pakinakam. Tapno maragpat ko amin na tartarigagayak iti biyag. Nagbalinak lang nga instrumento tapno magunod mo amin dagito dyan. May saka na singpet kan mapagtalka na tao. Kat deserve mo amin dagito'y nga dakan kaita. Kat itapay laan, kablaawan kan dyan. Agyaman ak, Lolo. Kaya't kung agnanayon ko mga adda kayo iti sibay ko, amang igiya kanyak, iti amin na pagdalanak. Tapno nakarkaro pa magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag. Ni Lolo Vicente tinagbalin a mentor ko manang Emmy. Insuro nak maipapan iti biyag kan panagnegosyo. Iso ang nakaibangon nak iti bukod ko ang negosyo, akas matlaang iti negosyo nga insuro na kanyak. Insuro na no kasano ti agtalak iti bukod ko akabaalan. Nasursurok kan kuana no anya ti kaipapanan ti baligi. Gapo kan ni Lolo Vicente, nagbalinak anaan-anay a negosyante. Itamanang adantalo a branch ti negosyo iti naduma-duma a lugar. Kat maragsakanak amang ipakaammo nga amin a negosyo kat nabaligi. Amok nga impaay ti Diyos kanyak ni Lolo Vicente, tapno agbalin nga instrumento, tapno magunod ko amin at tartarigagayak iti biyag.
Gantap no maipaayak iti naalwan a panagbiag ti inak a nakautangak iti biag ko. Isu nga ita, tapno makasubadak iti napintas agasat a nagunod ko, tumultulong akmat kadagiti makitak nga adda potensyal na. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Jan. Jan pagayam ko, nagmayat man ti pakasaritaam. Kat amok anak kaipaay dayto iti adal kan inspirasyon kadagiti dumdumngag. Nang runa kadagiti maaw-awananen iti namnama gapu iti rigat ti biag a mapaspasaranda. Ni Lolo Vicente ti si bibiyag a pamaneknek nga uray anya ti edad ti tao at dalat tabael na amang ipaay iti adal ken kinasayaat para iti sabali. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad iti nagan a Dalia at Tagala Union. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan iti nagan a Dalia at Tagala Union. May saak kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti drama at tampok iti YouTube channel yo. Naawi sakmat ang nagipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama. Kat makaibati iti adal kadagiti padak ang naayat adumdumngag kadagiti uploads yo. Naasawaan akon manang, nasingpet ti asawak ani Manuel. Isuna laeng taadda kurang iti panagdan nami. Awan anak mi manang, kat dayta ti pagladingitak unay. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi simangbay ti may kalima atawan ti anibersaryo mi, kas agasawa. Happy anniversary, bakit? Happy anniversary, matlakay. Para kan ka. Ne, anyan day tayo awat mo kanyak. Awatem nga minen akit lukatam, tapno makitam. Sigurado ang magustom da ita. Sika talaga. Nan, kita akman nga rod. Wow! Kwintas! Nagpintas mo tan? Thank you, lakay. Anya, magustom ka di matlaeng. Siyempre, ngam apay ang naggastos ka pay laeng. Pamanagnak da ita tinalaw sa panagayat ko kan ka. Oh, apay akilata nagliday ka. Saan kan samot ang naragsak? Bakit? Naragsakak. Ngam nakarkaro ko matiragsak ta, no adan anak ta. Dalia. 5 atawontan nga agdandan na kas agasawa. Ngam aging gaita, di tapay naparaburan iti anak. Aguray talata Adan tulata bakit? Di ka kadi madanagan. Ngam kaanon tupay? Saan ta ka umububing? Kaanon ta maadaan ta iti anak? Inton saan ta nakabaalan at taripatuan? Inton bakit kan lakaytan? Dalia. Anya nga tano agampon ta iti ibilang ta nga anak. Sana bali, numaadaan ta iti bukod ta nga anak. O di duanton ti anak ta. Numabalbalin ko jacket agampon Dalia. Ngamin, saan ta nga amo? Noan niya akita ti pamilya ti nagtaudan na. Apay, saan ka kadi naragsak gaputa? Dudwata lang dito balay? Naragsakak, Manuel. Ngam sa bali no adda anak ta. Sa bali no adda liwliwata. Mamati ka kumakanyak.
Anya ti ko naman anak ko. Agampon kayo. Insingasing ko day ta ni Manuel nanang. 5 atawon nga minan nga agasawa kami. Ngam aging gaita, awan pa'y anak mi. Imbag no manugot ni Manuel anak ko. Apay nga min aya adiyo kaya ti agpa-check up. Tapno maamuan nyo, no asino ti ada diferensya na kada kayo adwa. Saan nanang? Diyak o manugot. Tapnoan niya. Tanukas pangarigan siyak ti ada diferensya na. Adan lisensya ni Manuel tapno agbabae kan agputot iti sabali. Anak, imposible nga aramidan ni Manuel da itaken ka. Ay ayatan na kauna iti asawam. Napanagnakamon da ita iti numano atawanen apan agdenayo kas agasawa. Ada pa nagbaliw ti tao nanang. Kat da ita ti jak kaya ta mapasamak. Jak lakit di agbiag no mapukaw ko ti asawak. Ay, ada kada kayo day ta anak ko. Pagsaritaan nyo ang nasaya at iti asawam. Iti kasta, awan to ti rumswa aparikot, iti masungad nga aldaw. Kasla importante launay ti ibagam kanya ka, Marcia. Of course! Very important matter, sis! Katamo ka maragsakan ka! Ala, ibagamon Magagaran ako noon niya day nga ibagam. Sis! Ada na ibaga kanyak di kayong ko. At akano kalukaran da kayat na nga ipaampon di may kalimanga anak da. Anya? True lala! Marigatan da ka nung aminin. Kat saan da nakabayla na biyagan dagiti anak da. Ang mga numategi dalaan. Iso kayat da nga ipaampon ti kay paspas nga nga anak da. Katamo ka na bayagan na tartari kagayang tagampon. Iso asikati mo na panunot ko. Kayat ko, Marcia. Ibagam iti gayem mo. Takaduan na ta iti lugar apakasarakan ta iti ubing. Ha? Itan? As in now na? Saan mo ka din nakonsultahan niya muna di asawa? Saanan? Makaamuak to nagpalawag iti asawak. Mapantaitan. Mga ano, da makaununa ang makaala iti ubing. Ay, grabe siya, oh. Sige, no dahi tati kayat mo. Ala, aguray ka nga rod, takontakak ti gayim ko, katagpakuyog ta amapan iti imbaga na kanya kalugar. Dalia, bakit? Hadakon. Ni, sa dinong matatayan ni Dalia. Apay asa na sumungsungbat. Tinasayat. Mapanak man lang iti siledmi. Amang ano na iridop na kitdimat. Dalia, bakit? Ha? Dalia, sino day ta maladaga? Di ka na tagari. Katurturog ni baby. Sino nga day ta maladaga, Dalia? Anak ta, Manuel. Anya? Inawagan na kita'y tigayem ko. Ada ka nung imbaga di gayem na. Nga adamayat amang ipaampon iti kayanak amaladaga. Iso anapan kami iti lugar ng imbagada. Katatoy adan anak ta. Dalia, sigurado ka kada iti dayta? Uwan, Manuel. Kat di ka agdanag. Naidalan iti umno a proseso ti amin. Ijay ospital tinagkitaan mi iti inana. Dalia. Di ka kadi maragsakan. Adan anak ta, Manuel.
Kanunay asid daaw ni Manuel nga asawak, idi adanadanon na amaladaga iti balay mi manang Emmy. Petat amin apasamak. Uray siyak, kasladyak payla ang mamati nga iti apag-apaman, adan anak mi kani Manuel. Maysa a babae. Siguro manang inturong ti Diyos ada kami ti makaala iti ubing, gaputa talaga gayam anarigat ti adda a panagbiag dagiti pudno adadakkel ti maladaga. Idi damo kasla saan a maaklon ni Manuel nga addan anak mi. Gapu ta aginggat mabalin, di nakayat nga agampon kami. Ngam iti panaglabas ti aldaw, ininot anaaklon ni Manuel ti amin. Kat nakarkaro pa yan, ti panangipatag na iti ubing, ngam iti siyak. Dalia, inakagtrabahon. Di mo baybayan ni baby, ha? Una yun ti asawa. Apay ko maabaybayak ngay. Di ka agdanag, taripatwak na imbag ti anak ta. Rombang lang, Oray di kan makaaramid iti sa bali at trabaho dito balay. Basta ni baby ti taripatwa manaimbag. Di mo baybayan na makagat iti lamok, ha? Wan ka di. Ay, wan gayam. Anya ti kayat mo asidaan inton rabi Di ka nagluto. Gumatang aktulangan iti naluto. Dumagasak pa ngamin di grocerya. Ta gumatang ak iti gatas kan diaper ni baby. O sige, sikat ti makaam mo. Kat si Kangay, anya ti kahit mapasalubong Dalia. Kunak no nalipatan na kon. Kunak no ni baby laangan tinapatagkan ka. Sus, di mo ko na napagimunam ni baby. Saan? Kun kunak laang. Apay kumangay a pagimunak ti anak ta. Amumot noon niya ti kayat ko apasarabo. Saan ka di? Okay, syempre mata. Mala, panawan kayong arudan. Ulitak, di ka agbambannog, Dalia? Wen, lakay. Nakapasyar kayo mat nanang. Ay, umay ko mat sarungkaran ti apok anak kao. Nay, nakaturog mat gayam. Wan nanang, kalkalpas ko ngamin adinigos. Napreskwan siguro, iso nakaturog. Kat, kumusta kayo mat itan, taadan mako na nga anak yo. Ay, permi aragsak mi nanang. Nakarkaro ni Manuel. Manupay kating nga overtime takayat na makaawi dadagos tapno maaw-awir na ni baby. Ay, agyaman akno kasta anak ko. Natungpal matlaangan ti inararapaap mo amaadaan kay ti anak. Wan nanang, kat padakkelan mi ni baby anasaya at atao kan ada panagbutang na iti Diyos. Busugan mi iti pamatag ti anak mi, nanang. Nagasat da ita nga ubeng, tada kayo tinangampun kan kuana. Amok anarimat to ti masakbayan na. Siguraduan mi ang mapasamak to da ita, nanang.
Ala, kaadon ti mangan anak ko. Tapno saan ka mabisinan iji pagadalan. Wan, Mami. Ayan ni Daddy. Agpalpalas ni Daddy. Baka malate kami, Mami. Saan, anak? Nasapa pa'y laeng. Apag gusto inton malpas ang mga ni Dadim, mapan kayon ton. Narigat mo't ano, nasapa kalaunay asumangpot iji skulyo. Amang ano awan pa iji friend mo ijay. Anyat na agan na itayan? Ni Mitch, Mami. Ikak iti balon ko a sandwich. Wala anak. Ada talaga para kan ko nga insaganak. Tapno aglang lang kayon to inton resesyo. Thank you, Mami. O sige, ibusa mo ta breakfast mo. Madamdamalaeng umayton ni Dadim. Manuel, Chloe, nakaluto akon. Kaya't yung ka din timangan? Wait lang, Mami. Ada pa'y assignment ko. O sige, aramidan ta pa anak ko. Saan ka kadipay ang mabisin? Saan pa'y, Daddy? Sika ngay, Mami. Okay lang, anak. Sige, orayan kayo amalpas ka ni Dadim. Ay na, kabailan na kading aramidan dahil assignment na. Ngam kaya't na lang nga duwa kaming agaramid. Amumot day ta anak mon. Basta adda ka, kaya't na akanayon kayo nga agdek-deket. Baybayam ka dilat tandalya. Aglamlambing nga rod mo it. Sapay la ko mga rod, taaging ga dumakkel, kat kas talata ka asidag tirik na nakadata. Oh, apa yan ay bagam tikas tadalya. Amumot ang dagiti agtutubo ita, adabukod da alubong. Saan mo na basta-basta maisurot no adda papanam. Saan akas ita nga ubing pay, akanayon asumurot, uray sa dino ti papananta. Talaga kas tabakit. Masapo lang nakasagana ta kadagiti kakasta pasamak. Ay, basta. Diyak pa ila kaya ta panunutan day talakay. Enjoy yung takit di, aginggat kasta pay laeng ti anak ta. Kasta ti kinaragsak mi nga agasawa, manipod simmang bay kada kami ni Chloe manang Emmy. Imbilang mi akas pudpudno nga anak mi ni Chloe. Nakarkaro agim magat ti asawak iti trabaho na, gaputa addan ni Chloe nga isagsaganaan mi iti narimat a masakbayan. Nangato ti arapaap mi para ken ni Chloe manang. Di makkel ang nasaririt ken nasingpet nga ubing ni Chloe. Isu nga impaay mi mat amin anam namaen mi a makaparagsak ken kuana. Aging ga ididimteng iti tawen na a 18. Dakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrabaho. Nang runa no kasto akatapusan ta ato tinasken nga ering pa si opisina. Ala, agpules ka nga ruden, tapno makainanaka pa'y sakbay amang rabiita. Apay, ayan ka din ni Chloe. Nagpakada itay, mapan ka no agatendar iti birthday ti kaadalan na. Anya? Apay pinalubusam. Sigurado ka kadi a safe di papanan na lugar? Sino ti kakadwana? Saan ka kadi amadanagan? Aduda amapan. Kadwana pa'y dagiti gagayem na. Kasta ka di? Wen, ala, ingka agpulusan. Di mon pa kadanagan ti anak mo.
Sumangpet tumet laeng dayjay. Apay nga itakala nga sumangpad. Anyat orasan. Tang natrabiin. Wen nga agpaiso anak ko. Apay nga itakalaeng. Pasensya kayo, Daddy, Mami. Naimasan mi matan tinagparty. Aguray ka man, Chloe. Nakainom ka kadi. Basit lang, Daddy. Kaano pa nasursuron ti uminom iti arak? Nakaupubingan ka pailaan. Anak, Di kay ka din agungat, Daddy. Kaslasan kayo mata nagdala ni ti kina-teenager. Uso da ito itan, Daddy. Anya, among pa ti sumungpat iti kasta. Di nakpagpungtutan, Chloe. Nyamot kan. Italaang mo't ang mapasamak na ito'y. Agungat kayo dagusan. Ay, nakman la maturugan. Kasarsarita ka pailaan, Chloe. Di naktalikudan. Makaturturog ako. Neta, bayaan mo na. Kasaritam tulangan inton bigat. Ay, panyamot na ita nga ubingan. saan ang mabalin ti kastang aramidan na dalya? Saan ang mabalin? Anyati ko nam anak ko. Nakainom asimangpat ni Chloe, idirabi eh. Ay, huwan nga rod nanang. Hakat, anya nga iti ko na ni Manuel. Kastaunay nga ungat na ananang. Di na namnamaan ang maaramid ni Chloe ti kasjay. Ay, anak ko. Kan ti pagsidaawak nanang. Nakasursuruan na nga taaya ti aginom. Ay, madanaganak. Ang mga no saan laangan apanaginom iti arak tinasursuro na. Ang mga no adapayan sa bali abisyo na. Ay na, daytan, di pagbutbut ngan iti ni Manuel. Iso ano mabalin, di na kayat at talaga ti agampon. Uwan nga rod nanang, ngam pinadakkel mi mo't anasaya at ni Chloe. Apaya kastoy mo't itan. Anak ko, napigsa ti impluensya iti ruar ti pagtaengan. Nagrunak at sabasabalin at tao ti makapulpulapul na iti ruar. Nanang, kano mapalpaliiw mo, sabali at talagaan nagiti agtutubo ita panawan. Isong aging gat na sa papay. Disiplinaan yun ni Chloe. Bayat asan pa'y analadaw ti amin. Bakit? Inalam ka di kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, saan na? Anya ko maaga po nga alaak ngay. Ayan na nga Ruden. Napukaw di 5,000 nga di wallet ko. Anya? Ne, asino ko mangay ti mangala? Ayan ni Chloe. Ha? Mas daawak nga rod. Taitay madama ka nga agdigdigos. Bigla mo't ang nagpakada mapan kanon iti pagadalan kat nagsapapay laeng. Imbagak nga urayan na kan, ngam napanmutlat ta. Oh, diyak kaya ti mapaspasamak dito balay dali. Masiguradok ani Chloe tinangalay ti kwartak. Taltalo tayo lang dito eh. Kanapa kalata pimanaw ako nam. Diyos ko, Manuel, no agpaiso ti ibagbagam. Apay akabailan natan at akawan ni Chloe. Ti awanan bain nga obing. Awanan utang na yung baganakam. Kalpasan nga yung bilang tapod pud nung anak. Kastoy pa'y taaramidan na kadata ita.
Manuel, No jak makapagtupol iparupak kan kuana nga isukat may sala nga ampon. Sayang ti impaita kan kuana pamatag iti lasod ti manatawan. Impatag ko unay ni Chloe. Amom dayta dalya. Ngam apay akas ti isubsubad na kadata. Apay! Chloe, agpudno ka kanyak anak ko. Si kakaditi na nga iti kwarta ni Dadim. Saan, Mami? Apay ko mga laag ngay? Saan kan nga aglibak? Adda nakakita kada kayo nga aggagayam iti mall. Anya ti ar-aramidan nyo ijay kat oras ti klase yo. Saan ka simrak iti pagadalan? Makapasadot mo't ngamin ya teacher mi. Isasaan ako na si Mrak. Napan kami laangan na iti mall. Anya? Apay akas tamot ti ar-aramidam anak ko. Daytoy kadit isubad mo iti sakripisyo. Kan panangipatagkan ka ni Dadim. Tapno maitad na laang amin na pagkasapulam. Sumrakak tumat lang ka di. Saan kayo madanagan? Manuel, pinaayaban da kiji pagadalan da Chloe. Anya? Ni, apay ka no? Nabayagaya man asaan asumsumrak ni Chloe. Anya? Papapanan na nga rodan no kasta pumampanaw dito balay. Katagmal malamad nga awan. Sumangpot laeng no pa nagre-retera mo tan iti pagadalan iti malam. Maibarbarkadan ti anak talakay. Ay, anya mo tan di kasi ang mapaspasama kiti pamilyata. Nakigasang gasat ta nagampon tap na makumpleto ti binukulta pamilya. Ngam saan samot ang maikari iti pamatagta ti inampunta nga ubing. Saan ka nga agsaw iti kastalakay? Amok nga agbaliw tumatlaang ti anak ta. Naibarkada laang iso akasta. Ngam no amo nang amerisan kan ipatagdag iti ipakpakita taken kuana. Saan na ko mga aramidan ti kastoy? Lakay. Lading itak talya. No pa'y nasakit kanyak ta amin. Pakawanan nak langan. Kastamot a pakawanan nak ti Diyos. Tama nga no, jakon makapagtapal kat ipodno kon kan kuana nga isukat may salaeng nga ampon. Aging gaita, laplapdak pailaang ni Manuel iti panggap na amang ipudno ka ni Chloe nga iso ket ampun milaang manang Emmy. Aging gaiti kabaalak, kanayon ko apal palagipan ni Chloe nga agbaliw kuman, tapno agsubli ti sigod apam matagkan kuana ti asawak. At dadagiti gundaway nga agbaliw mo ti anak mi manang Emmy, ngam kalpasan ti 2 wenno 3 a Domingo, agsublimanen iti sigod. Nupay kasta, ikagkagumaak nga imon monitor iti pagadalan, tadyak kayat amasayang ti panagadal na no agsardeng. Saanen akas idi ti kinasingad ti asawak iti imbilang mi nga anak mi. Ngam amok no kasano ti kinapatag ni Chloe iti asawak.
Iso anam na maek, adumtang tumatlaang ti aldaw, nga agsubli ti sigod a kinasinged da iti tunggal maysa. Ikarkararag kumat, asapay kumata agbaliwan ni Chloe, kat idyan nanti madi nga aramid na. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Dahlia. Dahlia, pagayam ko, dayawon ka iti kinasayaat mo nga ina. Iti laksid ti araramidan ni Chloe, ti imbilang yung nga anak, ikagkagumaamlat nga igiya, tapno agbalbaliw, kat agsubli ti sigod a kinasinged da nga agama. Amok aga po iti kasta nga araramidem, maliklikan adumteng to ti kanito a maamuan ni Chloe, nga iso kat may salaeng gayam nga ampon. Ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, taumatidog pa iti pasensya ti asawam, tapno agsublin tumetlaeng ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, a nagpailingad itinagan nga ason, ngam dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga ason, ngam dispensarem no jakon ilanad ti address ko. Nasarakak to YouTube channel yo, iti agsapsapulak iti mabalin ko a pagpalabasan iti oras, kalpasan amalpas ko amin at trabahok iti uneg ti balay. Naawis matiriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. May saak a byuda kan addaan iti maysa nga anak. Pudno unay ati maysa nga ina, kat nakasagana nga agserbi iti anak na, aginggat kabailan na. Ditoy nga agtayek ti pakasaritaak manang. Rugyak ti agsalaysay, idi nagturpos ti anak ko iti kolehyo. Kablaawan ka anak, nakaturpos kan, agiamanak iti Diyos. Nalpas matlangan ti kalbaryok nanang. Nagri ka ta talaga tag working student. Amok day ta anak, kat pasensya kan tamasapul pa nga ag-working student ka, tapno maituloy mo laang ti panagadal mo. Amok mo't namin na di nakabalan nga isakad niyag may sa nanang. Nudyak nag-working student, ang mga nudyak na ituloy ti panagadal ko, kat sana ka nakaturpos. Agyamanakan ka anak ko, amok adakkel a sakripisyo para kan katikasta nga inaramid mo. Kurang mat ngamin para inaldaw ta ti mabirbiru ka kiti panakilablabadak kadagiti kaaruba. Isang araw na nagporsigiyak nanang, tapno di kay mo't marigatan unay. Anya nga di planom itata nakaturpos kan anak ko. Agsapula kadagos iti trabaho nanang. Jaket ti mabakante. Sayang nga ti panawan. Kaya't ko maragpat ko amin ni arapaap ko. Kaya't kumot ang mapadasan tinarang ay abiyag. Ajak pulos na padasan sipod kinaubing ko. Ay, nasaya at matno kasta anak ko. Ala, sapay ko mga road ta makasapul ka adagos iti panggadam. Nanang, naawat akiti nag-applyak.
Nabiswan akon kat mangrugi akon into no may alawas. Ay na, maragsakan ak para kan ka anak ko. Dinangag ni Apo Diyos dagiti kararag ko. Asapay ko mata makasapol ka adagos iti panggadam. Masapol nga isagana kon dagiti imatek ang masapsapol ko nanang. Iti kasta, nakasaganan ton ti amin. Ken tapnaawanin ti malipatak. Ha? Nay, apay ang masapol nga agisagana kakadagiti masapsapol mo, anak ko. Ije nga min syudad ti pagtrabahuak nanang. Saan na diti lugar tayo? Anya, nukasta, umadayo ka dito'y lugar tayo, anak ko. Wan nanang, may metag trabaho ije syudad. At ado ti oportunidad ijay. Ay, nukasta, panawan nak nga ro dito'y nga agmay-may sa anak ko. Saan kayo mataman ano dito'y nanang? Adamot da angkel di takaruba. Isong adamot la kadwayo dito eh. Ay, maikaw akto lakit dinaawan ka, anak ko. May sinakamot kanya kun. Di kaya agdanag nanang. Kanya tamuyo. Ang mga numapagasatan ng ijay. Oh, dalaan kayan tumatlaan tapno mapadasan yung matagbiag ijay syudad. Ay, kasta ka day. Ay, namnamaak nga ron da ita nga imbagam anak ko. Katsapay kuma, ta iti mabiit. Agdan natan tumatlaangan adwa. Puno ka di amapanan ijay syudad ni Rico nga anak mo kabagays. Ewan tano, ijay tinagaplayan na iti trabaho. Kat napagasatan mo't anaawat adagos. Mangrugi ka nun intun umay alawas. Ay, kasta ka day. Di ka nasayaat. Ang mapasama kang tinabayagan nga inarapap ti anak mo ang makadanon ijay syudad. Ita, anda pa yung trabaho na ijay. Wan nga rod, ngam maladingita nak. Tagsi na kami manan iti anak ko. Diyak pa'y na ipapas a pinagserbyan. Ita, umadayumot kanya kon. Ay na, bay amtap na amuna ti agbiag nga agmay-may sa. Nahustuan mo tan iti tawon. Saan na masapul a pagserbyang pa'y kabagays. Tano, Panawan mo tan atap no makainanaka. Kalpasan ti ado a sakripisyum kan kuana. Nagrunakat nagmay-maysa ka ng sakad iti panagbiagyaw. Manipod pimusay day di asawam. Naibaglaangan nata na panunot na tinag-working student. Isuan na tulungan na kamutlaan. daitang arod ti paglating itak. Tauray kasano ti ayat ko, asyaklaan ko matimangisakad iti amen. Jakmat na baulan, isa masapul pa'y ang nag-working student ti anak ko. Kasta talaga akaba, guys. Narigat mo't ano yung patudulakan ka ti amin. Dahil saan kumaan nakaturpaos. Ay, Mala, di ka nagladingit ka ba, guys? Ikararag mula nga nasapay kumatag baligi di anak mo iti pa nagtrabaho na ijay syudad. hello, anak ko. Kumusta ka ditan? Mailiw ako na yan kan ka. Nasayatak mo diti nanang. Di kay madanagan. Nasayati ka sa sahad ko ditoy. Di mo baybayan ti bagim Mangan ka iti husto nga oras, anak. Well, nanang. Ay, madanagan nga rod anak ko. Awan ti agluto iti kanam, kan naglaba ka dagiti arwatam. Siyak amin di mga ramid nanang. Kalpasan ti trabaho sa konto aramidan amin dagita. Kano kasdi a day off ko. Sapay agmay-maysa ka di tapag nanaedam, anak ko. Kaasi ka mat.
Imbes nga ginana kakalpasan ti trabahom. Saan? Tamasapul nga agidalimanag kapay. Kan agluto kapay iti kanam. Okay lang, nanang. Nerwamak mo din. Di kayag danag. Hinton stable akton. Alaan kayo dito, tapno at dakat kadwak. Ay na, sapay kumata iti mabiit. Mapasama kanday ta anak ko. Sapay la kuma. Nakaturpos iti panagadal ti anak ko, kan nakasapol adagos iti trabaho iti syudad manang Emmy. Sa anak ana iruam nga awan iti danak ti anak ko, nga maawatak ti tarigagay na amatunoy ti arapaap na. Manipod na pan iti syudad ni Rico, saanan ang nakaawid pa iti lugar mi, kat pasaray pawitan naklaangan iti kwarta. Adda dagiti gundaway asaan ko ang makasarita apulos iti telepono, tabi si kano iti trabaho na, kat maawatak met dayta. Kumusta ngay mo't ni Rico ijay syudad ka ba, guys? Saan mo't na nagaw-awid sipod na pan ijay? Nasaya at muti kasasaad na ijay kabagis. Makumikom kano iti trabaho na. At dapay nga rin dagiti gundaway nga awagak. Di na masungbatan ti awag ko. No sungbatan naman, apagbiit kami laang ang makapagsarita. Tanabannog kano kat kayat nanti agina na. Kasjay siguro talaga ijay syudad makumikom da talaga. Kasi kalatan at makamaw nga umawat iti amin. Maawatak matkit di kabagis. Kasla marikriknak ngamin at talaga nakurang ti patag ko iti anak ko. Uray kasano ti sakripisyo ken kuana. Kasla adda pa ila sakit tinakam na kanyak. Di mo panunutan day takabagais. Napasamak dagiti napasamak. Kanina ramid mo muti amin tapno malito pam dagiti nagkurkurangam kan kuana. Saan ka day? Para kanya kasta nga agpaiso ngam para kan ni Rico nakurang sapay kabagis. Ay nahadakan kuana mutenday ta ano kasta ti kapanunutan na. Sapay ko matadumteng to ti aldaw ama amiris na nga amin a sakripisyom kat inaramid mo para ken kuana. Nasaya at nakaawag ka anak ko. Mailiw ako na yan kan ka. Nabayag ngamin asaan ka nakaawag. Imawag ak nanang. Takayat ko maamuan. No kayat yu pa'y ti sumurot kanyak dito syudad. Ay kayat ko launay anak ko. No kasta nga rod, agsagana kayon. Tayo ti mabit. Ipawitan kayo iti pagplete yung umay dito syudad. Uwan anak ko. Kaya ka sa uyo gayam ng Kaltanaw tayo bilin nyo kan kuha na dito balay. Sigurado mabayag kayo dito Uwan anak ko. Siya kunti makaamo ang makisaukan ni Tano. Sige nga ron nanang tanay, madama ti trabaho. Imawag ak lang, tapno makapagsagana kayo. Katurayan nyo ti pawit ko pagplete yung umay dito syudad Uwan anak. Agiaman ako unay.
Ta, mapankamatan ni Jay syudad, kabagays. Wan tanong, kat kayat ko kung mga ibilin to'y balay. Takas ko na ni Rico, ang mga medyo mabayag anak ka nung agnaad iji syudad. Di ka madanagan, kabagays. Da kami ti makamu ditaw. Di mo pagdanagan ti balayaw, taado kami nga umay mangkita kan mangdalaws. Agi amanak, tano. Siguro naragsak kamutanan niya, kabagays. Ta kamaudyanan na. Makadan naman nun di anak mo. Nabayag mo ta panahon nga inuroray mo da ito'y akanitaw. Huwag nga road, tano. Talaga nga ingkar-kararag ko iti Diyos. Adumtang da ito'y ngaldaw. Nga agdan na kami manan kan ni Rico nga anak ko. Ay na, kastoy gayam dito syudad anak ko. Pudno gayam jay kunada nga adu at talagang tilugan. Iso at traffic dito yan. Talaga kasta dito nanang. Sana kasi di probinsya. Isama sa pula masapa nga aga po dito ayan ko. Tunggal at trabaho. Ay kaas ikang arud anak ko. Nang runak at sikap ay ti agas ikaso dito'y pagnanaedam. Awan pa ikatulong mo. Narigat namin taga alay ti katulong dito nanang. Yun may isa. Ang mga numakatumpungak pa iti agtatakaw. Nang runakot ka na yun nga awanak. Tadakit nga rod iti trabaho. Pudno day ta anak ko. Ay di kagdadag ita. Tadaakon dito'y. Siya kun ti makaamo iti amin. Amumot anasanayak nga agtagibalay. Nasayat nga rod no kasta nanang. Talaga kami na marigatanak. Gas makita yun mo. Oh. Naggulo dito pag nanaidak. Diyak pa'y maurnos na gitarwatag. Tanaw sumang putak. Kaya't kung tagina na. Talaga makabannok iti trabaho. Bayaham ta si akon ti mga ramid amin kadagita anak ko. Manipod ita. Awanan ti rumbang apanunutem. Tunggal sumangpet ka. Na idalimanag ton ti amin. Kaan nakaluto akton iti kanam. Nakadano nak nga rod, iti pagnanaadan ti anak ko iti syudad manang Emmy. Kastaunay aragsak ko ang nakakita ken kuana. Nakitak met no kasano ti kasasaad na nga agmay maysa nga agbibiyag iti syudad. Ket nakunak iti bagik, apanawan manen, tapno mapagserbiak ti anak ko. Siyak nga rod tinagserbi a katulungan na tapno saanen amarigatan bayat nga agtrab-trabaho. Naanayas met amin kadagiti naglabas nga aldaw manang. Agingga idiinyam amo na kanyak ti nobya na akadwa na metlaeng iti pagtrab-trabahuan na. Nanang, isugayam ni Karen. Kaya na yat ko. Naimbaga malam yun, nana. Maragsakan na makamaam mo kada kayo. Ay, kasta akmet, balasang ko. Maragsakan nak tanam-am mo ka. Ay, diyak gamin among adagayamun kayan ayat ti anak ko. Nanang, Apay, nana, saan ka diyan nadakamat kada kayo ni Rico? Nabayag kami nga gayan ayat. Kunak no na ibaganan kada kayo.
Ay, saan balasang ko? Italaan na amwak. Sana bali na ng tamuyo itan. Ay, iwan gayam. Mangisagana kayo man iti merienda dami ka ni Karen. Then, itimplaan nyo mo tan iti kape. Ta iso ngamin ti kayat na. Ha? Ay, saan Rico? Kababain mat, no ibaon mo pa ni nanang mo. Saan man? Okay lang day ta. Saan ka din, nanang? Ay, uuwan anak ko. Ay, sige, balasang ko. Siya kon. Urayan nyo ti meriendayo, ta isaganak biit. Agawaan nyo, nanang, tanay. Mabisin kami. Ay, uuwan. Sige, anak ko. Mabiit laang. Adoyan ti meriendayo, anak ko. Balasang ko. Ang yaman ak, nanang. Agyamanak nana. Oh, anya pa lang tararamidin nyo ditangay. Nakamattider kayo mutlat taditan. Mapan kayo di kusinan at ay sagana yung tipang rabyan tayo. Panawan na kami dito ka ni Karen. Sige nga rod, anak ko. Amangan ngamin ko nakno, adapay pangibaon am kanyak. Iso ajak pa'y lapim mampanaw. Nagadulakit nga ibagbagayon aya. Alan mapan kayo ni di kusina. Aramidan yung dagiti trabaho yung ijay. Sige nga rod, anak ko. Balasang ko. Panawan kayo pa'y Oh, Karen. Agmerinda kan. Amo ka na banog ka. Sige, agyamanak. Apay adi mo pinagmerienda ni nanang mo. Kababain, isupay kit din timbaon mo nga agi-prepare iti merienda. Okay lang. Hawan mo tararamidin na dito eh. Isang oras nga na baka umay dito syudad tapno ada katulong ko dito eh. Ita, saan ako na marigatan? Nakarelax akong kalpasan ti trabaho. Nagasat ka, tadain na makas ka ni nanang mo. Makita ka ti patpatag na kaunay. Kasta unay pa ng serbinakan ka. Rumbang lang Tawan mo tararamidin na dito eh. Alangan mo nagtugtugaw latan ni agmalmalum dito eh. E din ti trabaho hak. Tapno day gatang mi kadagiti kasapulan mi dito pagnanayodan mi. Rumbang laang nga agrelax mo't ata bakutan. Si kamot ti agsubad kadagiti rigrigat na kan ka. Karen, mabalin ka di. Saan man aninanang ti pagsaritaan ta? Adupay dagiti di mo ammo maipapan kang kuana. Adupay, Karen. Nanang, saan ka kada nagplansa? Saan pa nagplansa ti may sa uniform ko? Awan taramatik intan bigat. Anya kay tinararami di tinagmalmalam. Nagtugtugaw kayo? Ay, saan anak ko? Injak tupay nakainan nga agmalmalam. Naglabaak ngamin. Narugit ngamin ang dagiti kortina iji salas. Iso alinabaak aminan. Nun unayo pa nga inaramid day tangam dagiti kawas ko. Anya kayo mutan. Iso nga rin da kayo dito. Itap no maornosyo dagiti kasapulak. Maasikaso dak. Anya kay taramatik intan bigat. Ay, di ka matanagan, anak ko. Plansa kita arabi tapno ada aramatam inton bigat. Rumbang lang Anya lang ti serbiyo nga yada dito. No day talaan kat diyo pa'y maaramid. Makapasuron kayo mat. Sige, tenak pa'y maturog. Ay bandak to inton mga anayin. Makastress kayo mat. Ay, pasensya ka, anak ko. Apay nga takas to'y matan titrato ti anak ko kanyak. Kaslasanak nga ina.
kasla akbabaunan no tratuan na. Apo, nagsayat mo tanti pa nagtugtugaw yun dita. Nakaluto kayo kadain? Ay, uwan anak ko. Ibagamlaang numangan kan, tapno may papudot ko timakan. Madamdaman taon, nabanugak pa eh. Anak, mabalin ka kadi ang makasarita. Ah, may papanitan niya. Kasla, seryoso kayo launay ah. Mapalpaliw ko ngamin, akadag ito'y naglabas nga aldaw. Kasla sa bali ti Jarmo no kasde nga ibabaon nak. Ah, Kanayon ka pa'y nga agunget, no kasde nga adadyak maaramid dito ibalay. isungor nga da kayo dito, itapno da kayo agaramid kadagiti rumbang asikaswan dito, saan aya? Anya iti kaya tiyo? Siyak pa iti mga sikaso, no mga ramid kadagiti rumbang nga matrabaho dito pag nanaydan tayo? Ay, saan mat anak? Maawatak ang mabambanog ka. Isungarod asya kung ti agar-aramid. Uray sa anak pa yun ang makainan na iti kinaado ti ar-aramidak dito'y balay. Ah, isong agreklamo kayaw. Ay, lawagin nyo, ano anya tiket yung ibaga? Agyaman kayo pa ikit di ata pinaumay kayo dito eh. Amuyo ka de, no apay akinayat ko tinagtrabaho dito yung syudad. Tapno mayadayo ak kada kayo. Tamuyo siguro. Nalipata kung ti amin nga inararamid yun, ubi nga kanya. Ay, isong arod a pagserserbian ka itan anak ko. Tapno malito pa kami na nagkurangakan ka. Kunak no umdasan dagiti nga ar-aramidak. Tapno mapakawan na kiti nagkurangak kasinam. Tamo yun, nalipata kung ti amin. Saan nanang? Aging gaita, nasakit pa lang tinakam ko iti panang panaw yu kanyak iti ubingak. Hagasan nga iti inaramid yo. Imbati dak kadalola, tapno mapan kayo lang agim imas iti sabali a lugar. Kung hayo iti, mapan kayo agberok iti trabaho yo. Tapno masuportaran dak. Nga man iti inaramid yo. Nagbayag a panawin asaan kayo ang nagpakita. No saan agapo kadalola. Diyak amon ano niyan tinapasama kanyak. Nagsakitak edi tabirokon kayo. Ayan nyo. Awan kayo. Kasta ka dita arami ti may saan nasayaat nga ina. Anak ko. Sa ita, tadagundawa yung agserbi kanyak, agreklamo kayo pa'y. Saglaing kayo matin. Di kaila ko man nagsubsubli iti dinak ah. Total kinabailandak mo't apinanawan iti naunday a panawan. Isong arod nga adakitan iti danam anak ko. Tapno maipariknakan ka ti kinapatag mo kanyak. Ajak na iparik na kadagi di panawan a pinanawan ka. Amok adakkel tinagkurangakan ka anak ko. Ngam ti daw atak laeng. Irespeto na kumamot akas inam. Saan akas babaunan iti da ito'y apalay. Irespeto? Apay, saan ka di pa lang umdas kas pa ng respeto kada kayo? Tika dayo ita diti dinak. Amuyo ka di? No kasano kasakit dagiti napasarak iduubingak pailaan. Kanayon apagsasaritaan dak dagiti kaadalak. Apinanawan nak kanu ti inak tapno mapanag papaimas iti sabali a lugar. Nga awan kwenta kanu ti inak tana konsensyanak apinanawan. Diyak mo dayta, anak ko. Kasano nga amuyo? Katalagamot nga nga awan ti pakibibiyangan nyo idi. Nasaysayat lang ko man. No saan kayo nga inayaban dito ayan ko. Kunak nagbalin na naanayas ti amin. Ngam saan mo't gayam. Di ka katagyaman tada na sayata pagyanan nyo dito eh. Adakan ka ninyo iti inaldaw. Pagyam anak unay dagita anak ko. Ngam kayat ko laang mat nga ibagakan ka no anya ti marikriknak. Iti kasta atratum kanyak. Ah, kayat yu ayub kas ti marikrik na yo. Ay katuray siya ko ta. Kayat kumot ayub kas ti sakit tinakam ko kada kayo. Iti panang panaw yu kanyak iduubingak. Naaddaman ti rumbang nga pagyamanak. Dalola. Ta isuda tinangisan di kada kayo.
Isuda tinangiparik na kanyak iti pamatag adiyo pulos imparik na kanyak kas anak yo. Anak ko. Siguro, nasaysayat lang niya agawid kayo yung probinsya. May mayat pa nga, may saak lang dito syudad. Ay, saan? Saan anak ko? Di nakpagawidan. Tsaka ba ilan ti mayadayumanan kan ka? Lipatan ta, no, nyaman dagiti na ibagakan ka. Basta di nakpagawawidan anak ko. Pangaasim. Nadlaw ko at talaga a desidido ni Rico amang papanaw kanyak iti daydi akan ito manang Emmy. Iso ang nagpakpakaasi akan kwa na. Ingkarik nga aramidak ti amin tapno masulnitak dagiti nagkurangak kan kwa na iti kalabas. Aklo nagtibasol kumanang iso nga aramidak ti amin tapno makabawi ak iti anak ko. Aklunek nga aging gaita, awan pa'y apulos ti panagbaliw ti trato kanyak ni Rico. Ngam awanen ti anyaman na kanyak. Panagriknaket narwama kon iti naalas at trato na kanyak. Ngam no siyak, pagserbiak latta ti anak ko. Tapno maipariknak ken kuana, anagbabawiyakon iti nakana, ti panangpanaw ko ken kuana idi ubing pay. No aginggat kaano tinaalas at rato kanyak ni Rico, jak maibaga manang Emmy. Ngamay may sa ti ammo ken rumbeng nga aramidak. Uray pa'y agtalinaed nga awan pa nang ipatag kanyak ti anak ko. Agtalinaed aklata iti sibay na. Pagserbiak, kagiddan ti panangikararag ko iti namarswa, asapay kuma taagbali matlaeng ti sirmata ni Rico, kat mapakawan na kon, tapno naragsak ti sumagmamanulaengan agundaway, apanagnaed ko dito'y lubong. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, ason. Pagayam nga ason, pudno unay anasakit nga aklunan ti maysa nga ina, at ipay mismo nga anak na ti mangparparigat ken kuana. Makapaladingit a panunutan dayta. Ngam daytoy ti kanayon at andaanam pagayam ko. Aginggat na tibker, ken si bubukal ti pamatim iti namarswa, mamati ak adumteng ti panawen a mapasamak ti tarigagay mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi